Gimana ya rasanya unboxing Hot Wheels Collector Edition? Lumayan agak deg-degan sih, secara harganya nggak main-main buat mainan. Saatnya dibuka. Yang gue suka dari packaging Hot Wheels, plastik penutupnya itu gampang dibukanya. Akhirnya diecast ini bebas menghirup udara segar. Cakep bener-bener cakep. Warna metaliknya sama livery-nya cakep, langsung kelihatan premium. Sisi depannya pakai chrome gitu dan ada tekstur di headlampnya. Untuk sisi belakang ada emblem Silvia di kanan bagasinya, bumpernya chrome, bagian bawah atau kolongnya terbuat dari bahan metal, bikin diecast-nya lebih berat, lebih mantap. Bannya karet, kalau diputer sih agak lebih seret ya daripada yang regular, tapi lumayan lancar lah kalau dikelilingin. Kalau nggak di-unboxing, kan nggak akan tahu Collector Edition kualitasnya memang jauh lebih oke. By the way, berani buka juga nggak gengs kayak gue?